Hei taunaki ake i Te Wiki o te Reo Māori, kua mahi tahi te Tari Waka o te Kaunihera o Tāmaki Makaurau, arā a COMET, me te Tari o Kiwa Digital ki te waihanga tukanga reorua hei whakatairanga i te hītori o Tāmaki Makaurau. Kei a Numia Pōnekarangi te roanga atu. Ko te tukuna tuatahi tēnei e toko ake ana i nā hītori Māori i roto i ēnei tikana wherana ā-rina. Nō nā reo kei runa i nā tukuna nei, nō nā tauira o te kura tuatahi o te raki o Pukekohe. Ko te kaupapa nui, ā, ko te whakanui i tō tātou nei reo rangatira, te reo Māori. Engari, te whakanui i roto i nā ao e rua. Nō reira, te noho i, te noho pūmau ki te reo Māori, engari i roto i tēnei ao kikokiko, i roto i tēnei ao hurihuri. Kua tapaina te tukuna nei te rā na hau mō te whānau i runa tereina. Ā, e kōrero ana mō tētahi whānau nō Pukekohe e haere ana mā runa tereina ki te taiwhana o Eden Park. I tīpako mātou i nā momo, he aha, i nā tino tohu o, o Aotearoa, ā, pēnei i nā maunga, ā, ētahi wā ka i kite mātou i a Maungarei, Nō reira, i āta whakamārama ahau ki ngā tamariki he aha ngā hītori pā ana ki taua maunga. Ko te arona nui a te tukuna nei ko nā tamariki he 9 ki te 13 nā tau te pakeke, kei nā kura rumaki reo me nā kura kaupapa Māori. Tērā anō hoki te aro nuitia e te iwi whānui atu me nā tamariki nohinohi anō. Te ako he aha nā āhuatanga o te tereina, o nā pahi, tērā āhuatanga o Aotearoa. Nō reira, maha nā mea i rongo ai nā tamariki, maha. Ka taea hoki te tukuna nei te tiki kore utu atu i te Google Play Store me iTunes. Ka taea hoki te tano iho i te pae tukutuku ipurangi a Auckland Transport. Numia Pōnikarani, Te Kāea.